Primeiru-Ministru Xanana Gusmão akompaña Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian, ITLOS, Thomas Seider, ba vizita fatin istóriku iha Sentru Nasionál Chega, Institutu Públiku iha eis-komarka Balide, Dili. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, hateten vizita ne'e bazeia ba pedidu ne'ebé husi Primeiru-Ministru iha Fevereiru tinan 2025, tanba iha planu tiha ona atu halo konferénsia internasionál kona-ba lei tasi nian ne'ebé hala'o iha Dili. Hugo Fernandes haktuir vizita ne'e, nia esplika ba Prezidente ITLOS kona-ba fatin antigu komarka ne'e rasik haree iha sá tinan, esplika tuir istória ne'ebé iha tinan 1973, aleinde ne'e esplika mós kona-ba esperiénsia prizioneiru sira-nian tanba komarka ne'e uluk uza ba prizioneiru polítiku sira. Fatin istóriku sira. Ha'u hanoin ohin saída maka Prezidente, Primeiru-Ministru nia intensaun maka atu lori Señór Thomas Seider nu'udar juís ida ba kazu tasi nian, imi hotu hatene ita manán Tribunál Tasi kontra Austrália, atu hatudu oinsá mak ema Timor-Leste, timoroan sira-nia reziliénsia, nia espíritu atu luta ba lia-loos. Entaun, ohin, ne'ebé mak señór juís Thomas mós hatete rasik, bainhira mai vizita ne'e, ita sente tenke fó respeitu ba ema ne'ebé maka liu sofrimentu barbarak, liu dezafiu barbarak, hetan violasaun barbarak, maibé determinadu ba luta ba sira-nia independénsia, luta ba injustisa sira ne'ebé maka mosu, para depois sira bele hetan independénsia. Esplika kona-ba fatin ne'e rasik, antigu komarka ne'e, ne'e harii sá tinan. Ne'e esplika tuir istória ne'ebé mak iha, harii iha 1963, aleinde ne'e esplika kona-ba esperiénsia prizioneiru sira-nian, ne'e. Tanba ne'e uluk komarka ne'e uza ba prizioneiru polítiku sira, iha ezibisaun rua, no mínimu ne'e, ko'alia espesifikamente kona-ba prizioneiru polítiku sira. Ema sira ne'ebé mak durante tinan husi 75 to'o 99 mai dadu ne'e, sira-nia esperiénsia ne'e oinsá. Iha fatin hanesan Prezidente ITLOS, Thomas Seider, agradese tanba bele halo vizita ba CNC. It's very interesting, of course, very touching. Então, em primeiro lugar, obrigadu, bele halo vizita mai ne'e. Pontu importante hira de'it para Sua Exelénsia hatene katak interesante la lima. Primeiru, tanba ita sente aquele sentimentu, fala parte ida. I importante liu tanba ezibisaun ne'e tomak ne'e, ko'alia kona-ba istória ne'ebé mak istória resente. Se kompara ho europeu sira, ita bá haree istória sira sékulu hira ba kotuk, maibé iha ne'e, ita haree istória resente, ne'ebé maka, entaun, sente sentimentu forte loos, wainhira vizita. Come here and to see us. Thomas Seider haktuir katak istória sira ne'ebé timoroan sira hasoru iha luta ba independénsia nian sente difikuldade boot ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Bainhira refleta ida-ne'e iha respeitu boot ba ema nia partisipasaun, tenke fó respeitu boot ba luta naruk ne'ebé nasaun ida-ne'e hetan ho nia povu sira hodi hetan independénsia.